hai nok bonai diba to obostha khrap chini tipra sani tongmung samung araina bini bura tongo da goya thanga tam mukon nugya deklai ekdam nugya tama khlai sajaklai to kisa khop tongba kosto rawo basarok krija jani jani jam khapli no no sunase ओमफ्राय जेराव खोनाय आबो आसोखौ थांनांगौ राल गासो जाखासै अनिला नै आनि साथायता याव नागा nai सरकारि नौरं मानजे no मामनु जाना तांहाबो मायासो batorang mana dai नागा mana burale pura mana den kanai bo mana no सरकारि no khlai tabo ayang tangja आनु सानारा जायरा न तां hamsa semaga ani sabalai tamo khlai ta sajaklai tong batara bo kisim se sajaklai no mayang na saga ta na bo paya gari se to bai mana gari baba ko bata tabo ki hani busman नहीं हाता मास kanaiya 6000 तो बोला लोन सा हंगे दिन नेक्स्ट तो सा जा मांगे ini tipra sani akam to atam hai नहीं saya नहीं nung ya saya nung jam oh तो खाओ पूरा फल जाना है माल संसार फल जाना है और बुरा संग जाबे होते खाओ तो थांग्राय आनु सामान जा खापले या तंगा म होगरा अब्री साकलाओ जा सहयनि न कोय basa masla ना खासे bring ha salamang kota bung mahapne ira bude bo sa bring kanda kuroi mai ai ra sala ni itu finish aku toilai bo ko hawo kanya ani ya boran krija gwada kabang bus langjang maya nang mo hasini takhulilani boma tini nang mona lar gada ladi naya ba nadi tini sini takhulilani boma tini takhulila tini jeman jebe kontak khlaimani bisingtisi tini okayaram parani tini hasinjai thujagrok tini khangre wajai thimani rok podre porona phunu ba tini o tini takhulila lilani bisingtino nuglaya sang sini laya tini bojaga thamang laja aya hanai sang sisi siamang tini bini boma bo naidi khub kosto khlai tongjago nok rok si khub khairok masingsa asugura amahai jongjala khlaijak bokbo tini khub nukhung chugiani borokse tini takhulilabo tini kosto khlai bobo samung tangjago aboni bagai tini takhulilana bo paiplaya hambai maro tamani hamane tini bo solaya tese tini tofabuna sini tipra sakani bai samung tani nai bobo yapri sejak tai bobo ne yapri kra khlaithak matai tairok bini bagai bini boma bo phanaba susto khlai tonthak matai tairok laitamo bo sanai ini nogrok bo arai bini ni takhulilani bomani tini bobo khub solajak giba